Modi pessoal, tudu trankuilu? N ta spera ma nhos sta fixi. Oxi N ta ben aprizenta nhos nha forma prifiridu di pripara midju berdi. Izatamenti, N sta li ku 2 spiga di midju ki es guarda na jilera. Nton, midju di Kau Verdi, N ten sodadi propi. I nu ta ben faze es forma di pripara midju ki N gosta bastanti. N ka sabe la nhos zona mo ki ta txomadu. Nhos fla-m la na kumentáriu modi ki es prusésu di pripara midju ta txomadu la na nhos zóna. Nton, nhos ben akunpanha li sin i nhos ba ta dexa nhos opinion na kumentáriu, nhos dexa nhos like, inskreve na kanal si inda bo ka inskritu. Aha, midju berdi, midju di téra, sta li ku dos spiga, un tijéla. Nu ta ben digudja midju. Primeru nu ta tra-l kaska. Oni ba. Pô, kel-li sa ta falta munti midju. Xerte gasi. Xerte gasi. Ah. Ok. Tirar os cabelos. Ai, ai, encaixo a merda. Vai, pronto. É o processo. Você na processo. Então, ele pelo menos é mais completo. Os cabelos. Nhos ata gosta di modi ki N ta diskaska midju i tra kes kabelu li. Ó, midju ten un kabelu txeu. Más kabelu ki munti minis. Nhos ka kre mi kabelu di midju pa nhos ba poi? Nhos ba faze pustisu. Ah. Digudja midju. Midju berdi, ai, midju berdi sta li, ka sta seku nau. Uh, es guarda-l na jelera, nton e ta prezerva kel verdura, e ka ta seka. Simé. É klaru ki é ka sima midju ki kel ora ki bu tra di lugel, ma prontu. Inda ta ten kel gostu di tera. Nunka N ka foi fã di kes prusésu di digulha midju li. Si ten forma más fásil, nhos dexa la na komentáriu forma más fásil di digulha midju. Na nhos zóna, mo ki ta fladu? Na nhos ilha, nhos atodja, mo ki ta fladu es prusésu li? Bon, nos midju dja sta prontu pa bai pa frijideira. Nu ta poi manteiga. Rebenta. Parse poku ma pa mi sa va. Txeka modi ki kusa sa ta kora. Modi ki sa ta fika amarelada. Isso vai dar bom. Então pô kel pitadinha di sal konta e fika mas kel pitadinha di sal konta e fika mas suavi também kel gostu louku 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 louku. Agora kel sena so pa nhos pensa ma é xefi yeah pronto dja ka kai na txon. Txeka rezultadu final la yeah. Xeru bon. Nice. Nhos faze na casa. One love.